Kɔc tɔ̈ kënë wook, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n Ŋɛɛr Diktor Raŋɔm Kuɔl Tiit ke yen. Bɛ̈ny Maulana Council Akurai Winiko, Wänmääth Elijah Manyɔk Magɔt. Wek ca keek leec arëët, kɔc kɔ̈k cï nyuc rɛ̈ɛ̈r piny cï dhamanden gam bï rëër kenë wook, wek ca keek recognize. An mit piɔ̈u në ɣɔn acï yɛn ɛn kan ye majär, acan ba program de nyïïr Bor ba grace në ye köölë. Tɛ̈k de yen ye kë cï Nhialic yɛn ɛn. For these 2 years, run wäär cï lɔ ku runë, ka juëc ke Bor yen ke ɛn cɔɔl anɔŋ ë launching, ku ka nɔŋ ë tɛ̈u nhial de alath, ku jɔl aa kɔ̈k juëc kɔ̈k ca keek looi nɔŋ alath Sultan wäär recently, ɛn cuk la looi alath Ayor Kelei. Tɛ̈kdɛ cï Nhialic juiir, ë ka ya keek looi ke, nɔŋ kë ye athiɛɛi, bï naŋ kë piɛth kuny kë Bor. Amiɛr ɛn piɔ̈u arëët. Ee yen, shukran DJ, kɔc aa gääu. Yen, ka juëc fundraising ye ke looi ëbɛ̈n, ë lazim bï ke cuɔl, acan kë ye gɔ̈ɔ̈r ë greet. Bɛ̈n program yen ë looi fundraising bɛ̈n ye la funded. So, kënë acïn agäk në organizing committee. Wek lɛc kek arëët ke we organizing committee. Ku an lec muktam Akur Majid ku muktam Diktor Aŋö, cï kɔc arëët ye kënë yic, ë cï bï rɔt lëu cï man cï rɔt lëu ë. Ë pride nɔŋ wɔɔk ke wɔ ë Bor, ku program kuɔ, buk ke dhil aa looi ke ke cïn jam, ku ke kath nɔŋ wɔɔk ke wɔ ë Bor, ku program kuɔ bï aa naŋ jam. Kë luɛɛl ënë, yic thiɛɛr de cieŋ ë compromise. Yic thiɛɛr de cieŋ ë compromise. Bï kɔc röt par, na nɔŋ kë cïn wek aa locking horns, ke ŋɛɛ lui side, lui drop, ku bï raan tïc, at least yen kë të yen ë baai lɔ tueŋ. Ku na dɛ̈u aa kakë cieŋic, ke ka juëc aa riääk. Kë liɛm nɔŋ wɔɔk ke wɔ ë Bor wedhie, wɔ kɔc daai pinynhom, ku kɔc tɔ̈ ënë, ee buk spirit of compromise bï aa yen buk piɔ̈ɔ̈c. Buk kakuɔ buk aa looi ke cïn ë jam, buk ke ya looi apiɛth, buk ke ya looi ke cïn ë, ke wën adäk bï ya lɔ̈k thɔ̈ɔ̈th ëkööldä ke ye kërac. Yen we nyïïr Bor, we ca kek leec, ca kɔ̈ɔ̈c barnamij duɔ̈n ë rëëtic. Ku an lec cï kɔc yɛn ë kɔc ke cïn gam, ɣɔn yen bï nyïïr nɔŋ ɛn, ka thii të cï ke bï ya kur kek abï ya success of this program. Kɔc ke cïn gam, ke ka nyïïr bï wɛɛi, bï nyïïr bï naŋ këden looi kï. Ku kë looi kï aya ŋɔ̈ɔ̈th ke nɔŋ këpiɛth bï bɛ̈n bei thïn. Can kë yɛn ë ŋɔ̈ɔ̈th ɣɔn en jiɛɛm kek kënë, yɛn aa jam bï nɔŋ projects ken kɔɔr kek bï kek looi, akɔɔr bï ɣööc makanat, ku jɔl aa kɔ̈k wën bï kek cïn aa kuai. Wën ke direction to go. Bï kɔc kɔɔr gïriic, bï kɔc looi business, bï kɔc kuën. Na cï kɔc piööc, ke kɔc bï yök looi looi. Yen ke direction to go, ke wɔ ë Bor, ke wɔ ë shabab, yen ke direction to go. So we nyïïr Bor, nyïïr Lawai, nyïïr Cïr Marial, we lɛc kek arëët, can ca bɛ̈n bei wën that initiative. Kë cï raan kɔn taar, yen ke ye la implement. Ku na kën taar, ke ka cï lööny kueer. So we kɔc wäär nɔŋ idea, we lɛc kek arëët, can ca idea ca initiated. Ku ke bï la nhiaar Bor, yen ka cïn lɔ dhël man, yen ka cïn wɔk dhaman ë deet, we lɛc kek. Yen kë kaar ba lueel, ënɔŋ kë ye cɔl Nyalawai. Nyalawai, nɔŋ ka juëc tɔ̈ thïn ë lueel wën, acan bï wek aa cɔl Nyalawai, ke ke lazim ba ka ke thiɛɛr, ba ke dhil maintain. Ku ka wën kɔc ɣaac, ba ke dhil puɔ̈l. Ka ye kɔc ɣaac aa kek lueel, anɔŋ yï dressing code, anɔŋ yï attitudes. Në kɔc yïn ke rëër wën keek, ke kɔ̈k ke kek anɔŋ yï kɔc ë cieŋ piɛthdu la luɛɛl bï. Kek anɔŋ yï kɔc yïn ca thiak, kek anɔŋ yï kɔc yïn ca buɔɔt. Yen anɔŋ kärɛc ke looi your surrounding. Ke kɔc thiɔ̈k kënë yïn, ai ka bä rɛc ke laar ënɔŋ gɔ̈mic. Ku jɔ rëër yïn cï dɔc thiaak. Na nɔŋ ka piɛth yï ke looi, ke ka ka ye kɔc thiɔ̈k kënë yïn ayï ke laar bï, ku ka ke ka yen ke yïn lɔ ë bï thiaak. Kɔc juëc kɔ̈k ke kɔn tɔ̈ aɣeer ëmënë, aa nyïïr thiaak, nyïïr kuc ke gup. Ku kë ke wɛɛi, ee kë yï ke piŋ nɔŋ nyak. William keek dressing code, jɔl a attitudes, nɔŋ yï respect, riëëu, ba kɔc dït kuɔn ba kek ya riëëu, kënë aliɛm ënɔŋ week. An kɔɔr unity duɔ̈n, na cä mat, ke ka cïn kë tiaam week. Kë liep kɔc nïïm man köölë, ee cïn leadership ë nyïïr, lë bä lueel aya. Ku në nɔŋ leadership ë nyïïr ë tɔ̈, ku nyuɔɔckë we pɛ̈i, ku luɛlkë ke we ye nyïïr, ku luɛlkë wɔ bï ke ya cɔl kënë, cïn raan adë ke lueel yen oppose. Kë yen kɔc cäär wäär, bï rinku lɔ gäm yïn, kë yïn koor, ee can, na kuc käŋ, ke kɔc dïtku, ke ka lom that initiative bï yïn rin. Ku na jɔ raan dït cï man cïn wek aa kɔc dït ke wek nyïïr ku nyuɔɔc piny ke wek akutnɔm ku luɛl ke wɔ bï ke aa cɔɔl kënë, ke kënë yen ka lëu bï kɔc dït kuɔn, alëu bï kɔc wek kɔc, because wek nyic kë luɔikë. So kë luɛl ënɔɔnë week, markë, thɔmkë arëët bä mat, bï ya kë wën ler baai tueŋ yen yakë lueel. Ee kë bä ya looi, tɛkdɛ, ku lakë luui business nhiaar, ku bï ya naŋ contribution bä ya tääu muktam ë BCYA, ku muktam aŋö, ku kakë ka lë bï paan Bor la tueŋ. So William kek we nyïïr, thɔmkë arëët, acan bä dhil aa united, ku bä kakë Bor bä kek looi ke we cï mat. Yen, yak röt support. Na nɔŋ raan nɔŋ kë thiin tɔ̈ kenë yen, ke ye them arëët acan bï mɛnhkënë dɛ support. Wɔ nɔŋ nyïïr cï röt lëu në wɔ ke wɔ ye Bor, nyïïr loi kaken. Ku kë cɔk kek ca lëu kaken, ee thukul ë cï kuën, ee business ë cï ke cin bɛ ya kuai. Cie yï dhuɔ̈r aliɛɛr kan nhiɛɛr rɔt ënë. Aloi ka dït awai, ku ka loi keek ë business ku ke taalim. Ënɔɔnë week ke we nyïïr thii der kor, thɔmkë arëët acan bä piööc, ye kë yï nyïïr dït yïk looi. Bä dhiɛc ke we ye lon cït kë yïk looi tï, bä ya looi en ke bï we cuɔl. Na le raan thiaak, ku lɔ paandu le ciɛ̈ rok, le ciɛ̈ lɔ rok apiɛth, wël bï naŋ kë lɛc we nuaar paandu wën ë monydu, bï monydu le ciɛ̈n luɔi. Ku yïn ee kën kuën wäär, ke we lɔ pïïr rac yic. Ku na cä kuën wedhie, ke we kony röt. So nɔŋ ɛn kan ye mac ë rɛ̈ɛ̈r ya lueel week, thɔmkë arëët acan bä education, bä prioritize ku jɔl a business. Nyan thiin Kuɔl Agudo Nyaaŋ, anɔŋ, business den looi, ke ye cɔl Nyakutoc, cïn boutique. Yen alath ke nyïïr, ku alath ke diäär, ku alath ke röör nɔŋ ë suit. Ai ɣaac Juba ënë, ee cin kuai. Ai good examples. Ku na yök kën ëmënë, ke ka cïn kë thiic nɔŋ raan dɛ̈. Why? Because ë ka cï ke gɔl. Kënë yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn, acan bä bï lɛ̈k week, thɛmku bä business bä looi, ku bä thukul bä gɔ̈ɔ̈r, ku bä paan Bor bä supported activities ke Bor looi keek. An cï bï jam arëët, can piny ë wakɔ̈u, Nhialic kenë week.